صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته ولبيته شؤون الله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Waqiahnya dibuka. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلد بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح ممدود وذل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن بكرا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وعميم وذل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون إذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون من البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين
على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما ترثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه ضاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. Surutnya dibuka semua. Semuanya ikut baca. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم
لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوا يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق اللهم إني أعوذ بك من الحمد والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري اللهم إني أعوذ بك من الغفر والفقر اللهم إني أعوذ بك من العذاب القبر لا إله إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبو لك بنعمتك علي
لي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب لا يغفر الذنوب إلا أنت أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما عدد ما أحد به علمك وخط به قلمك وأحصاه كتابك وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين تابعين بإحسان إلى يوم الدين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم إنا نسألك لسانا رطيبا بذكرك وقلبا مفعوما بشكرك وبدنا حينا لينا بطاعتك اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ونسألك قلبا خاشعا ونسألك علما نافعا ونسألك يقينا صادقا ونسألك دينا قيما ونسألك العافية من كل بلية ونسألك تمام الغنى عن الناس وابلنا حقيقة الإيمان بك حتى لا نخاف ولا نرجو غيرك ولا نعبد شيئا سواك واجعل يدك المبسوطة علينا وعلى أهلنا وأولادنا ومن معنا برحمتك ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك يا نعم المجيب وصلى الله على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه وعلى آله وصحبه أجمعين قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك ما تشاء وتنزع الملك مما تشاء وتعز ما تشاء وتضل ما تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تخرج الليل في النار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق ما تشاء بغير حساب اللهم إنا هذا إقبال ليلك وإدبار نهارك وأسواد طاعتك فاغفر لي اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك ووصفك اللهم رابطتها وأدم ودها واهدها سبلها وامآها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان منك وجميل التوكل عليك وأهيها بمعرفتك وأمثها على الشهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير اللهم آمين صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا فاتحة بسم الله الرحمن الرحيم أبدأ بسم الله الرحمن وبالرحيم دائم الإحسان فالحمد لله قديم الأول الآخر الباقي بلا تحول ثم صلاة وسلام سرمدا على النبي خير من قد وحد واليه وصحبه ومن تبع سبيل الدين الحق غير مبتدئ وبعد فاعلم بوجوب المعرفة بواجب لله عسرنا صفا فالله موجود قديم باقي مخلف للخلق بالإطلاق وقائم غني وواحد واحد قادر مريد عليم بكل شيء سميع بصير والمتكلم له صفة سمعة تنتدم
فقدرة إرادة سمع بصر حياة علم كلام استمر وجعيز بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله أرسل أنبياء ذوي الفضل بالصدق والتبليغ والأمانة وجائز فيها كيم بالأراض بغير نقص كخفيف المرض اسمتهم كسائر الملائكة وجبت وفضل الملائكة والمستحن ذل كل واجبه ففن خمسين بحكم واجبه توصيل 25 لازم كل مكلف فحقق واغتنمهم آدم إدريس ينود مع صالح وإبراهيم كلهم مبتدأ لوط وإسماعيل وعيسى كذا يعقوب يوسف وأيوب دادا وموسى واليسع ذو الكفل داود سليمان تبا إلياس يونس زكريا يحيى عيسى وطه خاتم النبي عليهم الصلاة والسلام وعليهم دامت الأيام والملك الذي بالأب وأمنا أغنانا صربا ولا نعمناهم تفصيل عصر منهم جبريل ميكال إسرافيل عزرائيل ممكن نكير الله راكب وكذا ذو الملك ورضوان تدربات بيقوط بنتصلها بالهدى تنزلها زبور داود وإنجيل على عيسى وفرقان على حين الملا وصحف الخليل والقديم فيها كلام حكم العليم وكل ما أتى به رسول فحق تسليم والقبول إيماننا بيوم آخر وجب وكل من كان به من العجاب خاتمة في ذكر باقي الواجب مما على مكلف من واجبه محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا أبوه عبد الله عبد المطلب وهاشم عبد منافية تسم وأمه آمنة صورية أرضعت سعلمة سعديها مولده بمكة الأمينة وفضله بطيبة المدينة طبق بواه عن معينة وأمره قد جاوز 60 وسبعة أولاد فمنهم 3 من ذكور فمقاسم وعبد الله وهو طيب وطير بدين ذا يلقب أتاه إبراهيم من سوريا فأمه مرية الكبدية وغير إبراهيم من خديجة هم 6 فخذ به وليجا وأربع من الإناث تذكر رضوان ربي للجميع يذكر فاطمة الزهراء وبل وعلي وابن أم سمين فضلهم جلي فزينب وبدا رقية وأم كلثوم يساق أسرتيا دسي نسوة وفد المصطفى خيرنا فاخترنا النبي المقتفى عائشة وقوصة وسعودة صفية ميمونة ورمنا هند وزينب كاد جويريا للمؤمنين أمات مرضيها همزة عمو وأبص كدا أمته صفية تضددا وقبل هجرة النبي الإسراء مما غدا الليلة لكل يضرى وبدأ إسراء أرج لسما درى النبي رب قلما
والإنصار وافترض عليه خمسا بعد 50 فراد وبلغ الأمة بالإسراء وفرض 5 بلا امتناء قد فسى صدقكم بتصديق الله وبالعروج صدق وفعنه وهذه أكيدات مختصرة وللأوامر سهلة ميسرة ندم تلك أحباط المرزوق ما يمدى بالصديق المسلوق والحمد لله وصلى سلم على النبي خير من قد نما والآل وصحبه وكل مرشد وكل من بخير هادي يقتدي وسألوا الكريم إخلاص لما ونفى كل من بها قد استقل بيضها ميز بعد جمل تريوها لأيغور جمالي سميتها كتاب الأوامي من واجب في الدين بالتمام وصلى الله على محمد وصلى الله عليه وسلم. فاتحة. Berikutnya kita dengarkan dengan insot mau'izah sanah yang akan disampaikan oleh pengasuh kita Romo Kiai Haji Fathul Huda. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Para asatidzah, santriwan, santriwati rahimakumullah. Alhamdulillah sore ini kita ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala bisa ketemu lagi untuk santri-santri yang lama dan pertemuan yang perdana untuk santri baru. Mudah-mudahan bisa istiqomah, ilmunya barokah dan manfaat. Para santri harus bersyukur. Para wali santri juga harus bersyukur. Ditargetkan oleh Allah bisa mondok. Dan wali santri bersyukur bisa memondokkan anaknya. Dengan bisa mondok, semuanya bisa jamaah di masjid 5 waktu. Kalau di rumah bisa enggak? Bisa tahajud setiap malam. Malam Jumat ini dan malam Jumat yang akan datang. Karena supaya ingatan kita ini mantap, maka saya tambahi dengan kisah yang terjadi zaman beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau para ulama, dan kisah yang terjadi saat ini, dan juga hal-hal yang saya lihat langsung. Maka akan membutuhkan waktu agak panjang. Bisa 2 kali pertemuan atau 3 kali pertemuan. Dalam sore ini saya akan sampaikan dasar sholat berjamaah di Al-Quran dan Al-Hadis. Qala Allah Ta'ala wa aqimus sholata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Dirikanlah sholat dan bayarlah zakat
dan rukuklah dengan orang-orang yang rukuk. Berarti bersamaan orang yang rukuk. Ini dasar sholat jamaah di Al-Quran. Kemudian hadisnya beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qol. Atan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam rajulun a'ma. Hadis dari Abi Hurairah. Abu Hurairah menceritakan, datanglah seorang yang buta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, orang buta tadi tanya, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, laisa lai qa'idun yaquduni ilal masjid." Tidak ada orang yang nuntun, yang bisa nuntun saya untuk berangkat ke masjid. Fasa'al Rasulullah. Tanya pada Rasulullah. Ayurakhisu lahu usalli fi baiti. Apakah ada kemurahan untuk bisa sholat di rumah? Farakhasallahu, maka Rasulullah memberikan keringanan bisa. Falamma walla, ketika orang ini sudah berpaling atau sudah pindah dari Rasulullah, da'ahu. Rasulullah memanggilnya. Faqala, hal tasma'u nida bis sholat. Apakah kamu masih mendengarkan panggilan atau azan untuk sholat? Qala, na'am, iya. Maka Rasulullah jawab, qala, wa ajib. Kalau masih suruh mendengar suara azan, maka wajib untuk melakukan sholat jamaah. Rawahul Muslim, hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim. Berarti hadis sahih. Hadis ini menceritakan sahabat Rasulullah yang bernama Abdullah bin Ummi Maktum. Siapa? Abdullah bin Ummi Maktum. Abdullah bin Ummi Maktum ini buta, sejak kecil. Ini masih sepupu garwanya Rasulullah, yaitu Sayyidah Khadijah. Ibunya Sayyidah Khadijah itu punya adik, yang adiknya ini adalah ibunya Ummi Maktum. Berarti saudara sepupu dengan Sayyidah Khadijah. Beliau sudah masuk Islam ketika masih muda. Pada satu ketika, Abdullah bin Ummi Maktum ini datang pada Rasulullah. Karena Rasulullah itu memerintahkan untuk sholat jamaah. Bahkan Rasulullah itu menceritakan atau menyampaikan, saya akan mengumpulkan kayu bakar dan saya akan memerintahkan seseorang untuk saya tunjuk menjadi imam sholat. Saya akan keliling ke rumah-rumah. Kalau saya ketemu orang ketika waktunya sholat jamaah tidak sholat jamaah, maka akan saya bakar rumahnya. Berarti sholat jamaah ini kalau ditinggalkan itu sanksinya besar. Kalau dilakukan maka akan mendapatkan penghargaan yang besar. Di sesuatu itu pasti imbang. Sesuatu yang dilakukan memperoleh balasan yang besar, kalau ditinggalkan akan memperoleh
konsekuensi yang besar. Sampai beliau Rasulullah SAW mengancam orang-orang ketika dengar suara adzan dan tidak mau sholat berjamaah, rumahnya akan dibakar. Alhamdulillah santri ma'ah Bahrul Huda semuanya kalau sholat berjamaah. Nanti kalau pulang juga harus sholat berjamaah. Ketika libur kemarin sholatnya berjamaah apa enggak? Alhamdulillah. Lah ketika diperintahkan begini, Abdullah bin Umi Maktum tadi tanya pada Rasulullah, wahai Rasul, apakah ada keringanan untuk saya? Karena saya tidak ada orang yang bisa setiap waktu ada adzan nuntun saya ke masjid. Semula Rasulullah mengizinkan, diberi keringanan, boleh tidak sholat di rumah. Tapi begitu berpaling dipanggil lagi, apakah masih mendengarkan suara adzan? Abdullah bin Umi Maktum jawab, tasih ya Rasulullah, naam ya Rasulullah. Kalau kamu masih mendengarkan suara adzan, maka tidak ada toleransi untuk tidak sholat berjamaah. Pada satu saat Abdullah bin Umi Maktum ini, karena tidak ada yang nuntun, subuh petang, dan kondisi di Madinah itu kan banyak gunung-gunung. Pergunungan, bukan datar seperti ini. Sehingga kalau jalan itu membutuhkan perjuangan. Tapi Abdullah bin Umi Maktum itu tetap diperintahkan oleh Rasulullah untuk datang ke masjid. Jalannya itu berjejal, banyak pegunungan. Jalannya itu gelap. Itu masih tetap diperintahkan berangkat sholat berjamaah. Apalagi sekarang depan masjid. Apalagi jalannya juga semuanya lancar. Ditambah lagi sehat. Mripatnya bisa melihat semua. Ini lebih diwajibkan lagi. Ketika berangkat jamaah ini Abdullah bin Umi Maktum nanti kesandung. Sehingga berdarah. Tetap melanjutkan habis kesandung, hanya dengan tongkat tetap berjalan ke masjid. Itu hebatnya orang buta itu, punya naluri. Saya pernah ke daerah Montong, desanya Pakel. Yang istrinya itu jempor. Yang suaminya buta. Tapi ketika sholat Jumat tidak ada yang nuntun, selalu datang lebih awal. Hebat kan ya? Kalau istrinya itu yang masak, bisa melihat. Yang suaminya itu bisa jalan, tapi tidak bisa melihat. Itu saja masih rajin sholat Jumat di masjid dan datangnya paling awal. Itu orang yang mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada berikutnya Abdullah bin Umi Maktum itu jalan ke masjid. Itu ketika kesandung ketahuan setan, maka dituntun oleh seseorang untuk berangkat ke masjid. Setiap pagi itu dituntun ke masjid. Setiap pagi dituntun ke masjid. Sampai beberapa hari. Akhirnya Umi Maktum itu merasa iba pada yang nuntun. Kamu itu siapa? Namamu siapa? Akan saya doakan. Mudah-mudahan menjadi orang yang sukses. Itu ya. Katanya Abdul bin Maktum pada orang yang nuntun tadi.
Orang yang nuntun tadi jawabnya, tidak perlu kenal saya, nama saya, yang penting saya setia untuk menuntun panjenengan setiap pagi mau berangkat sholat. Abdullah bin Maktum, kalau kamu tidak mau saya doakan, dan kamu tidak mau mengenalkan namamu siapa, maka untuk berikutnya saya tidak mau dituntun lagi. Itu Abdullah bin Umi Maktum. Akhirnya karena tidak mau dituntun lagi, yang nuntun ini ngaku, saya ini adalah iblis. Abdul Muno kaget, loh iblis kok ada yang baik kan itu ya. Kok nuntun saya sampai setiap hari bisa sholat Jumat. Nah, kenapa kamu ini iblis kok begitu baiknya? Apa jawabnya iblis? Ya Syekh, saya mendengar langsung dari malaikat bahwa ketika Syekh kesandung itu dosanya separuh diampuni oleh Allah. Saya khawatir nanti kalau kesandung yang kedua kalinya, kalau sampai kesandung lagi yang kedua kalinya, berarti panjenengan sudah tidak punya dosa lagi. Kalau sudah tidak punya dosa lagi, maka saya tidak akan bisa mengganggu panjenengan. Hebat ya? Setan cara nggoda manusia sampai selicik itu. Bagaimana orang itu tidak lepas dari dosa? Karena kalau lepas dari dosa, setan akan keberatan untuk bisa menggoda orang itu. Ya bisa kita ambil pelajaran. Umi Maktum begitu beratnya masih sholat jamaah. Pelajaran yang kedua, Umi Maktum meskipun atau setan itu begitu liciknya cara menggoda manusia. Sehingga seakan-akan apa yang dilakukan itu kebaikan, ternyata yang dilakukan itu adalah hal yang jelek. Kemudian Abdullah bin Umi Maktum itu karena rajin melakukan sholat berjamaah, derajatnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sangat diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada satu saat Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu sedang menerima tamu dari orang Quraisy. Orang ini belum muslim, tapi belajar kepada Rasulullah menjadi seorang yang muslim, menjadi orang yang Islam, menjadi Islam. Maka orang ini lebih diperhatikan oleh Rasulullah daripada yang lain. Kalau ngaji supaya ilmunya barokah harus anteng, gak oleh esrek, ya, harus konsentrasi mendengarkan materi ngaji dan hatinya zikir kepada Allah. Insya Allah akan menjadi santri yang murti. Sukses dunianya, sukses akhiratnya. Diperhatikan ya. Baik santriwan, santriwati, nek ngaji gak oleh ngomong dewe. Nek Ustaz Saroni, dikelilingi Ustaz Saroni. Sing ngomong lebih baik dikeluarkan saja. Yang tidak memperhatikan ngaji. Ini orang tua ngirim ke sini ini biar ngaji, biar jadi anak yang pinter, besok menjadi anak yang sukses dunianya dan sukses akhiratnya. Nah ya, dikelilingi, diperhatikan anak yang esrek. Biar orang tuanya tidak kecewa.
orang tua memondokkan ini biaya. Kalau sampai di sini tidak berhasil sesuai dengan harapan orang tua, ini kan berarti mengecewakan orang tua. Saya teruskan ya. Saya teruskan. Umi Maktum ini karena sajin berjamaah diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada satu saat para orang Quraisy ngadap beliau Rasulullah. Rasulullah memperhatikan karena itu orang yang baru masuk Islam. Lah ketika itu Abdullah bin Umi Maktum ini datang. Ketika datang, ini kurang diperhatikan oleh Rasulullah. Karena Rasulullah sedang menghandle orang yang lebih penting untuk diperhatikan. Ternyata Rasulullah itu ditegur kali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turunlah ayat yaitu abasa atawalla anja'ahul a'ma. Yaitu kamu mukamu masam, tidak memperhatikan kata Allah. Rasulullah ditegur seperti itu. Kenapa? Yang datang hanya seorang yang buta. Berarti Allah sampai intervensi kepada Kanjeng Nabi itu karena mulianya Abdullah bin Umi Maktum. Ini nanti saya terangkan lagi, saya kisahkan lagi kisah-kisah nyata yang terjadi di sekarang ini. Kemudian Abdullah bin Umi Maktum ini ketika Rasulullah itu pergi perang, yaitu keluar, itu ditunjuk oleh Rasulullah menjadi imam yang menggantikan beliau Rasulullah. Mulia enggak? Orang yang ditunjuk untuk mewakili Rasulullah menjadi imam berarti orang itu sangat mulia. Bahkan pernah mewakili untuk menjabat sebagai kepala negara dan kepala pemerintahan. Karena Rasulullah itu adalah kepala negara dan kepala pemerintahan. Ketika Rasulullah ini perang, ini yang ditunjuk adalah Abdullah bin Umi Maktum. Orang hebat kan ya. Abdullah bin Umi Maktum itu apa yang tidak tercapai? Yang tidak tercapai itu ya Allah, orang lain bisa ikut perang, orang lain bisa wafat ketika melakukan peperangan sehingga menjadi orang yang mati syahid. Sedangkan saya tangiskan karena kelemahan fisik saya tidak pernah ikut perang. Padahal yang saya impikan itu adalah saya bisa mati syahid. Jadi idealnya luar biasa. Idealnya luar biasa. Masih seorang yang diganjar seperti itu ingin ikut perang pada orang-orang yang sehat. Ini sekarang ini di bulan suci, di bulan Muharram, bulan yang sangat mulia. Bulan yang sangat mulia itu ada 3 larangan. Larangan yang pertama adalah dzalimu li nafsih, mendolimi dirinya sendiri. Mendolimi dirinya sendiri adalah dengan melakukan kemaksiatan. Kenapa kita dilarang melakukan kemaksiatan? Karena di bulan ini adalah amal kita ditingkatkan oleh Allah. Karena keadilan Allah kalau kita melakukan kesalahan, ini dosanya juga ditingkatkan oleh Allah. Ya, kita diingat-ingat ya. Sekarang ini di bulan Muharram, amal kita ini ditingkatkan oleh Allah
Kalau amal jelek juga ditingkatkan oleh Allah. Maka jangan sampai melakukan kemaksiatan. Bukan berarti di bulan lain boleh melakukan kemaksiatan. Tapi di sini adalah peringatan kalau melakukan kemaksiatan itu dosanya dilipat gandakan oleh Allah. Nomor 2, tidak boleh berperang. Tidak boleh berperang. Sekarang kan sudah tidak perang lagi. Maksudnya apa? Di antara sesama jangan sampai ada yang bertikai. Ya, di antara sekarang jangan sampai ada yang bertikai. Jadi kalau sekarang banyak murid baru, jangan ada yang membuli. Berilah contoh yang baik. Bangunlah sifat dengan kasih sayang. Bimbing adik-adik kita yang masih baru di pondok ini bagaimana dengan contoh-contoh yang baik. Itu pahalanya dilipat gandakan. Yang nomor 3, jangan sampai berkata-kata kotor. Jangan sampai kita mengguncing, memfitnah. Karena apa? Di bulan ini doa-doa kita dikabulkan oleh Allah. Maka perbanyaklah untuk berdoa. Termasuk besok itu hari ulang tahun Mahat, itu saya mohon orang tuanya diajak istighosah di sini. Untuk berdoa bersama, untuk mendoakan anak-anaknya, supaya anak menjadi santri yang multi. Sukses dunianya, sukses akhiratnya. Dan diperbolehkan untuk membawa makanan. Nanti habis sholat isya, orang tua dan anak biar harmonis makan di depan masjid. Setuju ya? Saya lanjutkan. Abdullah bin Umi Maktum perang dulu ya, perang betulan. Sampai pernah mengikuti perang, ya maunya ada perang mengalahkan pembukaan di Persia. Nanti kita lanjutkan pertemuan Jumat yang akan datang. Maghribnya jam 15.34 menit. Ya. Jadi masih ada waktu 4 menit. Muadzin jangan mendahului sebelum waktunya, lebih baik telat. Karena apa? Kaidah usul fikih al-aslu al-adam. Yang asal itu adalah tidak ada. Yang kaitannya dengan waktu sholat, yang asal itu adalah tidak ada malamnya. Jadi yang asli itu adalah masih siang. Kalau adzannya itu maju sak menit, itu waktunya belum maghrib, puasanya ndak sah. Beda kalau subuh, al-aslu al-adam, yang tidak ada itu adalah siang. Seandainya sahurnya sampai terlambat, itu menurut kaidah ini masih sah. Karena yang ada, yang tidak ada itu adalah paginya. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wadina usna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa muhafatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wadina usna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa Fatih minal fitani. Allahumma inni astaudiuka
ma'alam tanihi wardudu ilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin ar-rahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.